hi. Halleluiah. Kha Siangtho tunglam pan a lailakna ci hi. Hih lam nga in a laila in. Halleluiah. Hih lam, hih lam, hih lam, hiah taklam, ko lam a ding a lailakna ci hi. A mailam nga leuleu. Halleluiah, halleluiah. Hih lam nga leuleu. Hei, halleluiah. Hei. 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 Halleluiah, thum vei tawh awng ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Hunpipa Sia Pau Hoih a kiginna zahzah a ngai mimal le Sia Pau Hoih Topan thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunai kei ni. Tuni in ah Topa hoihna i lungsim sungah ngaihsun khawm dih hi hang. Hih lai mun a mawkna in kitung thei peuhmah lo in Topa hong tunpih ahih manin hong tunpih Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Mi tampi takte sihna munah hih hun zang kha ding uh hi. Mi tampite in buaina munah hih hun zang kha ding uh hi. Mite in thung sungah hih hun zang kha ding uh hi. Eite biakinn siangtho sung hong zangsak Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho kizui dih hi hang, ken mun khat hong sim ning. Late 73. Hong zui pah lel vo le, Late 73. Tang 27 le 28na. Bang hang hiam cih leh nangmah tawh kigamlate kisia ding uh a, nangma tungah a hong khialte na beisak ding hi. Ahi hangin kei adingin Pasian kiangah om a hoih ahi hi. Na nasepnate khempeuh ka gen theih nadingin Topa Pasian ka hong beel hi. Tuni in ah, ahi hangin kei adingin Pasian kiangah om hoih hi. Tuni in i thulu pen na omna a man nak leh nang Topa in hong khel ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Na gei-ate kiangah na gen in. Mi thupi khat na kiangah om hi ci-in na gen in. Halleluiah. Mi thupi khat na kiangah om hi. Mi melhoih khat na kiangah om hi cih na tel hiam ci-in na gen in. Halleluiah. Halleluiah. Mi melhoihte in thu ngai dih hi hang cih na tel hiam ci-in khat le khat na kigen in. Mi melhoih pan thu gen ding hi ci-in gen un. Halleluiah. Hoihna i cih khawng itna pana i kiatte a hoih hi lel ahi ve. I it lote bang dan bang dan le hoih thei lo ve. I itte pen ahi nak le i et dandan a hoih in, i tate khawng hoih kei hong kicihsakte kilungdam tuan lo. Hoih kicihsak himhim ding. Tua ahih manin tuni in mi hampha paikhawmte i hi a, kei a dingin ah Topa Pasian kiangah om hoih hi. Na omna a man nak leh Topa nang hong khel ding hi. I vekin tuni Lai Siangtho mun nih sim zom dih hi hang. Piancil a lian 28. A neu 10 le 11na sim dih hang a, Thukhente a lian 16, a neu 19na sim dih hang. Ngai ni. Guai, zanlam hun i nei hia? A nei zong om ni mate. A nei zong i om khinkhian leh pen ei hun dandan ci ni in. Hunte ka ngaihsutsut takte sau veipi mah gen nuam hi veng aw. I vek tua Topa Jesu nopsakna hong tung taktak din lamen ing. Dena Siambawi in la sak laitak ka ngaihsut teh, ta thum a hian na nei uh. Nih. Khua khawnga ka kisilna ding khawng uh a tawitawi lai sang hoih zaw mai ve. Hoih zaw mah hi ve aw. Lang na cina hi ve aw. Ka ngaihsutsut takteh a ei bangmah i mat loh hang kisilna ding khua tawitawite cih piante pawl khong ka lungsim in mangngilh lon ka et et cianga pen Topan pen neu koih kei ve aw. Halleluiah. Topa tuni takin hih lai mun a paikhawm hanga i ngaihsut dinah i ngaih dih pen Pasian thu le la. Hih lai i tutkhopna himhim zong Topa hun a pia. Halleluiah. Jesu Pasian ahihna gen, a manna gen, a dikna gen, ama i thukhung gen ahi ta zong a tua gamah kiteng nuam lo thei ahi ve. Gengen in tua gamah a teng nuam lo pawlkhat om. Pasian hoihna gen ding, ama gam sungah teng ding. Halleluiah. Jesu Pasian thu gengen ding, ama deihdan a gamta ding. Topa thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Thukhente lian 16, a neu 19. Tua nu in a phei tungah Samson ihmusak hi. Amah in mi khat samin a lu tungah samlom, samlom sagihte metsak hi. Tua ciangin tua nu in amah gimsak dinga kipana ama thahatna in amah nusia hi. Samson sam pen lom sagih a kihin, tua lom sagihte in khiatna nei a, tua lam tam gen lo dia, Samson thu zong gen lo lo dih hing. Ahi ta zong ka deih thu ah Samson pen koi a lum ci ei ta? Koi a lum ci ei ta, tangvalte? Khangno hun ahi na. Samson koi a lum ci ei ta? Tua hi leh lupna khat, lukham khat hi hi. Samson in bang lukham ei ta? Phei. Piancil a lian 28, a neu 10na sim ni. Jacob in Beersheba khua nusia in Haran lamah a pai hi. 11na. Amah mun khat tungin ni tum khin ahih manin tua lai-ah tua zan giak a, tua munah suangte khat la-in amah in lukhamin zanga a ihmu dingin tua munah a lumsuk hi. Khutbetna tawh muak ni. Jacob in bang lukham leuleu ei ta? Samson in bang lukham ei ta? Koi nuam zaw ding? Koi nuam zaw ding? Ha, phei. Phei nuam zaw ding. Pastor khat in ah Sunday school naupangte dong in ah, Lazarus ut zaw maw, sumhaupa, ci a dot leh, leitungah sumhaupa, vantungah Lazarus, ci se. Ai a, Lai Siangtho sungah nih kiteel thei lo, khat teel le khat teel ding. Halleluiah. Ngaihsutna kibang lo in bangtan vei om ding na hi uh hiam? Topa pen Pasian ei le zui un la, Baal pen Pasian ei le amah zui un ci hi. Khut beng le hoih inteh. I khutte pen beng ziahziah ding. Kitangzangsak ding, Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. A hoih lamah kitangvalsak ding. Papi pawl, a hoih lamah kitangvalsak ding. Halleluiah. A hoih lo lam gen lo, a hoih lamah kitangvalsak ding. A tangzang lamah, Pasian a dia tangzang lamah, Pasian a dia tangval lamah kitangvalsak ding. Zite le ngaknute a dia kitangvalsak lo ding. Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua le hih lai-ah lukham. Ai ang i thulu pen a lamdang mahmah khat, Pasian tawh om. Tunin nang koi a om? Nang koi a om? Khat veivei um lo mahmah na piang i upna munah ki-om lo thei e. Kawlgamah Cian Khan Yi party gen se ngam lo in, Cian Khan Yi ta party phatphat in me a khiat uh tak ciangah a tuam khat a khia pawlkhat om ahi ve. Leitung a bel tua kingah lai. Hausa pawlkhat bang pen Cian Khan Yi phatphat in, Cian Khan Yi pana khasum sang, Cian Khan Yi pan ci kei ni, kumpi pana khasum sang in, ama ruling party pen Cian Khan Yi mawk ahi ciangah. Ai ta zong a pen Cian Khan Yi bel gen se nuam lo napi in, a me pen NLD a khia sese cih khawng om e. Leitung a bel hi thei e, Pasian a bel hi thei lo ve. Tuni a nang vote pen, nang vote pen, nang koi lai khia ding? Mihing khat in vote bangzah nei? Bangzah nei? Bangzah nei? Kua pia ding? Kua pia ding? Khut beng sese le Topan thana ngah ta hen. Vo dang om lai hia? Om nawn lo. Tunin nang na omna mun, i omna mun tel dih hang a. Halleluiah. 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 Guai, san khah mahmah dih ni. Tua leh Pasian Kha Siangtho in mihingte tuam. Tua Pasian Kha Siangtho in mihingte a tuam nak leh pen a vangliat dan pen nasia lua. Samson tawh Pasian Kha Siangtho khauh takin hong tung hi ci maw. Samson hatna pen ama pumpi tungah a om den dia Pasian piak hi napi in a kep dan dih pia hi ve. Pasian in nang nuntak tawntungna le vangliatna a full in nang hong pia napi in a kep dih nang tauhuan ahi ve. Pawlkhatten gupna kitan thei le kitan thei lo ah gen a, a pia Pasian in la kik lo napi in nang a huang pan tai kha thei e. Tua lamte gen nawn kei ni. Tunin Pasian in ah nang tua hong piak vangliatna. Samson pen a tungah vangliatna tawh kidim. Bang hang? A mawkna kidim lo. Pasian in gen nei. A sam kim het lo ding. Lenggah zu zong ne lo ding. Sikan chiat discipline pen hoih takah kikhung. Tua teng hong zuih toh ngelhngelh takte a tungah vangliatna nasia takah hong tung. Tunin Pasian tate a mawkna in vangliatna om kingah lo. Pasian hong piak vangliatna ngah dingin nangma nuntakna sungah zuih ding om. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ni, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Samson tungah vangliatna tawh hong kidim ta. Vangliatna tawh hong kidim dan bangzah takah kidim hiam cih leh, Timnah ah pai in ah ngaknu khat hoihsa. Hoih a sak tak ciang tenpih dih ut. A nute kiangah bangbang hi ta leh va pai ni. Zu thawl hong kholhpih un ci. A nute tawh pai iai iai, pai iai iai in, pai iai iai ci ni. Pai saisai zong hi in lam en ing. Pai uh hi. A khua a tun dektak kuante lenggah lo khat om, tua lai mun a tawlnga. A tawlngak le lamnawl ah a pai phei leh sahang lianpi khat tawh kituak mawk in, a ging kiza vet lo a Samson in that thei ve aw. Kelno khat bangin lai ziau ci ve aw. U le naute, tunin nang sungah tua Pasian Kha Siangtho hong om nak leh, halleluiah. Tunin nang sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh, na et bekin hamsatna na tung nakpi tak hong tun laitakin, gingse lo a galdo zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khat veivei Pasian mite in gal i do takteh en zong do kha in, i kim le pam in zong gimlawh thei hi. Topa Kha in nang tua full takin hong tuam ta hen. Khut beng ni, Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Hoi! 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 Samson pen tua Kha tawh kidim e. Sahang tawh kibuan cih pen a nu le a pate a pam deuh a khawlten za lo hi ve aw. U le naute, tunin nang tungah hamsatna khat peuhpeuh hong tun leh, a do zo dingin Topan nang vangliatna hong pia khin hi cih na phawk dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Ngaihsun hing. Tua sahang tawh kibuan pen nuai ziau, that ziau. Sahang khat thah dih pen baih in um keng, baih lo dih hi. Ahi ta a nu le a paten a ging a zak lo a that ziau thei in, tua lam bel nusia mai nin amah kileh. A kileh tak ciangah tua sahang pen nusia. A nute kiang pai. Zong gen mel lo ve. Tunin Pasian sungah na vangliatna le Topa Kha in nang tungah vangliatna hong piakna khempeuh pen nang pulak tawm kul loin na nuntakna in pulak ta hen. Halleluiah. Samson sahang a thah thu gen se lo ve. Topa in thanna ngah ta hen. Tu takte hong pai. Pasian tate pen a genpa mahmah, kei mahmah zong a peng tuan lo hi. I thu i gen takte a beisa hun khawng gen ding hong tam pian e maw. Tua hun lai a ni sagih an tang in a, tua hun lai dawi hawl khen ci. A tua hun lai i gen gen le tun i gen ding a thak om nawn pha lo cihna hi ve. A thakthak om ding Topa thupha pia ta hen. Khut beng siasia dei, a thakthak om ding Topa thupha pia ta hen. Tuma kum 10 lai khawng kha nasemna teng gen gen a, a ni tum lo ding Topa thupha pia ta hen. Guai, kidop huai na na ci vo. A tu mahmah a thak hong tung ding Topa thupha pia ta hen. A tawntung Topa nang hong hopih nuam ahi. Halleluiah. A thak hong tung ding Topa thupha pia ta hen. I kha lasak zong by heart gam hi lo in ah a thak hong tung ta hen. Halleluiah. A thak, a thak, a thak. Halleluiah. Thukhun a thak kibawl thei lo Topa khutsa. Kha pianna pen khatvei piang ding, kha baptaina pen nisim a ngah ding. Topa thana ngah ta hen. Khut beng leng hoih dia. Dangkeu dan in a tui dawn ni. A thakthak ngah ding Topan thupha pia ta hen. Samson te pai. Zudawl va pia ci ziau ni kileh. Tuleh khatvei va pai kik uh. A pai kik tak cianga tua mun a tun tak ciang Samson in thei gige ve. U le naute, Topa adingin thanem ngaitakin ci ni. Ko Lusei gamgi tangdung lam ko pau in ah thanem ngaitakin, thanuam takin, nemtuam ngaitakin Topa adingin na sem lel in. Sahang lianpi tak a thah lam kuaman a theih sese lo hang, a man thei a Topan thei hi. Na lianpi na sep pen miten telkhol ta kei leh, na lianpipi semin miten hong pahtawitawi sap ta kei leh, letsong piapia sap ta kei leh, na thugen hoih mahmah in zaknopsi kuaman a cikhol kei zongin, phamawh pah hi lo a, Topa mai-ah mattan ten ahi ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian na himhimte pen en zong thei. Pasian in thei. Thei. Pai kik. A pai kik takteh. Pai kik in a, a pai kik tak ciang bang thu hong om hiam cih leh, tua mun va tung. Sahang tawh gim tak tawl tak a kibuanna mun tung. A tun tak cianga a lungsim sungah bangbang hi ta leh, khatvei deuh in ka pai un ah, sahang tawh kibuan ing hi nah, a nun zong thei lo, a pan zong thei lo, kuaman thei lo. Mite in tua thuguk na theih mawk leh a dik loh dih dan khat. Amah tua mun a khawl in ah, a paipih teng nusia in a va pai phei a, a va et leh, tua sahang na muat khin in ah, tua sahang i guh lang sungah, a guh pen hih dan a om khiukheu in ah, a sungah khuai na kai mawk. Khuai a kai tak ciang tua khuai khiak in a zu ne in lim mahmah in, a zi lak nading khuate kiangah hih dan a thu hong dong ahi ve. Tua ciangin amah in amaute kiangah, a nepa sung panin nek ding pawlkhat hong piang a, a thahatpa sung panin ah a khum pawlkhat hong piangkhia hi. Tua sahang sungah khuaizu lim mahmah na om mai. Unaute, tuni upate aw, Pasian na ka seppihte le PYD-te aw, khangnote aw, Samson in gimtakin tua sahang that kei leh oltakin tua khuaizu kine ngei lo ding hi. Tunin na gim zahzah, na sep zahzah, pawlpi a den na sep zahzah pen tua sung ngei mah nang a din khuaizu hong kai kik ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. India gamah gal kido uh hi. Gal a kido tak ciang bang thu om hiam cih leh, pawlkhatte liam hi. Pawlkhatte bai hi. A liam a bai ngawh teng pen vanleng in pua ziau in zato puak in ah, zato lamah bupite in ah na na en, na na kem hi. Liam ah zato lup nak nop mahmah hi aw. Guai, khat kong gen dia. Liam ah zato lup nak nop lua. Khangno lai kihi, liam, zato kilum, kei bang hong cek lau ciang ka tung mei ma puan tam mahmah dih den. Ka hi bel hi kei na, ka hi, ka hi. Hia khat, hia khat. Nuam lua. Ngaknu, ei ZPC ngaknute dana hoih cheucheu. Galkap siahuan bawk thum khawng in hong kem e. Lum i lup tak cianga thopuan pen deihtaka a tuan kha kinei in hih khut khawng hi cih kha in na ihmu leng. Na nak ngakngak le a mang pai in ah i khut hong bawlsak e. Lawmte hong va bawlsak zel. Hong kile kik mah ei na lup se man zel e maw. Kha la nak nop hi ven. Galkapte pen nauta na ciah cianga a liamte pen maw, na kidawn ta. Tu hun lai pen Lansian Lunge hun lai khawng ahi ve. Lansian Lunge ten dawn ta. Ka Yian gamate bang Laibuai pan, Laibuai pan a dawn kipan ta. Laibuai pan a kidawn uh. Myawaddy pan a kidawn, Laibuai pan a kidawn, Myawaddy a kidawn, Laibuai pan a kidawn, Pha-an pan a kidawn. Pegu lama, Pegu lama tate bang amau tat takah nawknawkna khuate in dawn e. A liam pawlkhat a pai thei lai piante bang pen Lalsian Lu Nge ngaknu hoih mahmah nin tuai pah lian. Ngaknu khat a langah, ngaknu khat a langah paipih pah lian, lawmpa pen bai. A den deuh a bai bang sangah bai ngawh sa lai. Tutak ciangah tuhun lai khawngah pen tua amau bilah zi ci mawk ven, thang mahmah kician om nai lo. Pawlkhat ten a thawl hong pia, khangno pawlkhat mah hong diang pai phei. Tutak ciang a tepna khawng phutsuksak. A liam teng pen kingek bawl lo mahmah sia, a liam lo tengin nasa. Cawta na cih pah nungah dak khawng kinken ahi ve. A bang ahi a ka cih leh, Satan gam sung ka om lai bang dia thau takin hih lai hong kha lel lo hiam cia. A phei thau in a khak lo nasa lua e. U le naute, Satan hi hih lai pen gamnuai a pai hi hang, patrolling a pai hi hang. Halleluiah. Topa Jesu in galdo dia a pai hi hang. Galdona mun a na gim nak leh a nung nautan battalion na tun ciang pahtawina ngah ding. Topa minthanna ngah tan, khut beng ni. Halleluiah. Halleluiah. Na gim na tawl na dih uh ngaihsun ing. Hih gam hih leitah ai ta hong tunin tuteng khempeuh pen a mawkna hong hi dek lo ding hi. Samson in ah kei ngaihsut in ah sahang tawh kibual laitan gim mahmah dih hi. That ziau hi cihte hang thah ziau pen baih in um lo hi. Kei tawh kibuan dih bang ka tuahte ken bel to khol lo hi sahang pen. Tangval pawlkhat kitom in sahang kihta keng cia kitom mawkmawk in. A taktak a sahang kihta keng cia kitom teng pen mah deihtak kan le a mu ngei lo teng bek a kitom ngam ahi ve. A mu ngei te a kitom lo. Law i cih khawng, upadi i cih khawng, lau vet keng teling a cite maw, upadi a thei lo teng hi. Zatui thei lo tengin bak vatvat ngamin a theiten phalkham ciauciau hi. Tamaro siavuante khuan sia, zatui nek dih khawng pen ka pi bang pen babiton tangkhat ta ni thum tangkhat ta ne na cih pen neu lua cih tak kei ci a man a vekah ne gai zia ve. Siavuan bang sap kik kul hi ven. Zatui a ne vatvat namte zatui a thei lote hi, a tuah peuh a ne ngamte pen zatui thei lo siavuan hi lo hamtang hi ve. Sahang kihta keng a cite khawng, upadi law cih khawng ken lau keng a cite khawng a theih lo teng na hi hi. Tua hi ciah hih sahang thah ziau cih pen baih lo ding. Ai tang ka ngaihsut takte Samson in tua sahang guh sungah khuaikai a muh takte pen a la ka thah dih lai-a hih sahang pen lian ka sak mawh lo hi ven. Ka kibuan a hih sang a lian zaw deuh hi leh a khuaikai lian zaw deuh dia cia ngaihsun a om ka hi maw, kei ngaihsut dan a e. A sahang a lian dong zaw a khuaikai lian kha dia hi ve. Tua ahih manin tunin na sep tantan a hang mahmah sungah, nang hong buan a hang mahmah sungah nek dih pawlkhat hong piang ding. Topa minthanna ngah ta hen. Hamsatna na thuakna gam ngei Topa in thupha hong pia ding cih gen nuam ing. A yang hi Samson thu gen zom dih hiam. Samson pen tua a va pai kik takteh tuahsia peuhmah. A sungpan pen a lawmnu na na pia nawn lo maw? Na na deih lo hi tak ciangah midang tawh na na kitengsak maw? Samson pen lungleng khuangaisa hong ciah. Gaza lamah a pai le ngaknu hoih khat va mu leuleu. Tua ngaknu nu pen ngaknu kician na hi loin ngaknu kizuak nam na hi. Sumzong nam na na hi. Ai ta zong Pasian kha in bangzah taka ompih hiam cih leh a ompih dan pen a tua khuate in pen Samson deih nawn lo ve. Samson pen a tangvalte in do ve. Guai, khuasung khawng a ngaknu hoih pian tata khawng ei kiang khawng hawh le mi a heh thei mawk ei. Dalkhai zongah Godim omna, ei ci, Godim te pawl ngaknu lai hi thawhthawh ei. Lunciangte, Nianglim, Vungboih. Amau teng pen hun man cia sia nokdo tena i ngaknu teng, i khangno teng ngaknu bek ei tangvalte tong lengkhawm zihziah e. Ka ciah ma tong lengkhawm den e. Nai nih peuh hi vaw na ciah um ete nai thum peuh. Cia kong sa bilbel kizan meng taktak hi na. Nak nop hi ven. Kei bel tua dan a zong sang ngiate maw. He, Vungboih pa mah ei, Vungboihte, a Godimte. Hi lai-ah e. Tu le nitak khat a tangval hon ta Vungboihte khawng mah, a Godimte khawng mah. Kawlpau ta a tahuan tu hi lo dia. Tangval hon hong kitom mikmek. A sia nokdo ten sung khawng lutin hong diang phangphang mah omin. Hong hi ngeingai a sawtna cia a khuakhah dan hoihsa lo ve ken. Diksa kei sing aw cin en en in. A sawtna cia it lo mawk hi ciang a kei in man. Bangmah le midang sawl dan in i Pasian zong ama kurai mah hong pai a mi tan ei ta cia. Kei a siapa kurai kei dingin. Ei, bangbang hi ta leh guai, ei, a tangval pawl na ut vua leh tawmvei kibuan thei hi ei, sia kei pai kha. Kei pai kha hi na. A dandan om ei hi thei mah kei ci na. Ka va tai khak leh, tai uh hi na. Khat pa dela ka mat a leh tua kuaita Sia Khup, i upipa. He, U Thang tapa nei ta lai. Sia, kei bel lawmte a khau a kho diang pai hi ngei. Sia ci bilbel. Ka ngaihsut takte ngaknu khawng omte tangvalte a heh thei di ci ngaihsun e. A kei tangval ka hih loh hang ka kikholhpihte pen tangval hon khat a kingai bel om tuan lo, Jesu sungah nuam a sa uh e maw. Ka ngaihsut tak ciang hih Samson hun lai khawng ka ngaihsut kik tak ciang damdam a phawk kik e. A tangvalte in haza khawng ahih cianga Samson pen ahi lo lo a hi. Samson zong kheltat in ah, kheltat sa mahmah ka hi ve. Khat veivei ei khamite pen a khel nono a om pen Sia Kam, Sia Kam Kapte la tavuan ciah lai. Keel khat go. Aina Sia Kam, na mangngilh nai kei na. Deihtaka lamto in a pang dawt phei. Topa, Kaptel Khuazang UPC inn 100 a kingetna hi ei. Cia keel khat khat in, khat khat in dawt phei e. Nak nop hi ven. Khang tak pei maw Sia Kam, khang ziahziah hi maw. Kikhang hi ei. Keel khat khai to. Topa, Kaptel Khua UPC inn 100 i kong ngetna uh hi cia tua dawt lum phei e keel. Pasian mai-ah lak e. Nak nop in. A thutak cia hun bawl in lam ngeingai in ah, Khaithang mah in hong ding in. Guai, i siapan nek lo di thusuak peuh ngah khak di. Sa ne lo di cih thusuak a om mai ni, an ne saisai ni ci se. Guai, a tua bang lai mah nuam ve aw. Nopci tak nuam hi ve. Kei bang pen ka tanu pen a suah di cianga khua ka zi a koihsuk. Ko pen Malam gam piang khin keu ciang ua khua koihsuk in ka khua suak lian. A suah lian cia Sia Kamte in a paipih ngiat a ngapsak o Sia Kam. Jesu min tawh a ki-ap lote pen Lai Siangtho sung Jesu min lo tawh nau ap om lo mawk ahih cianga. Tua hi cia khatvei lamah dotna om in ah, Jesu min tawh bel ap ki-ap kei ven ah. Tuate nang sia ap kik leng ahi theina ciang dong a ken bel Jesu min tawh a ki-ap kei nak le ap kik hi ken a ki-ap nai vet lo hi a ci kei. Jesu min a pa a ki-ap nai vet lo. Jesu pa lo a, Jesu khuai bang a thawh lohna pulpit khawngah a ki-apte pen a ki-ap nai vet lo. Halleluiah. 10 vei ap ta a ki-ap nai lo ci, ap kik ci ngei lo di, a ki-ap nai lo. Tua hi cianga kei bang pen bel Sia Kam khiatna na taipih o. A India lam delh dihdih man kiak hangin ah mihingte nuntakna kigen thei lo cia ka lawmnu in ah Sia Kam khiatna paipih in ka ap huai ve. Bang bai ta le pen guai aw. I Topa cih dan ma cih nuam hi ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Tule Sia Kam Topa in a zatna a gen pak hi. A gen bangbang a tangtung mawk hi. Ko tulai pen thu tam gen kul loin nuam peuhmah. Khuagalate inn i phiat bang maw Sia Kam? Si nuam zaw maw inn phiat dih hi ziau lele. Khauhtaka Topa thu tung lele cianga aw hu lianga tentan pe lo. Inn phiat zaw ding maw si ding tua telun hi lian. A zu a kikhan theina ci uh, a hun a tawpte hong pai hi ung hi lel maw tawn Sia Kam aina. Tua i lel khoi ta cia lawmte an inn phiat dih tua i khaite. Tuni ciang donga mi thupi tak suak hi ven. Tun tua khai pen Sia Go Dei tawh kihovin a sia dia ka muan uh hi lai. Amah tan 10 ong e. Tu khit a zi ong nei baih bilbel hi na tun Lai Siangtho sang mang kah le ka deih uh. Tua dan hi mai in. Pasian a cih le maw, a kigen lo na leng, a zak lo na leng a kitel hi ei. Zak lo na leng kitel hi ei. Khuapi tai 60, tai 65, tai 60 pan le Nineveh a Jonah pai a a gen pen a za lote na le a kikhel hi mawk hi ven. Topa nasep ding kisam. Topa in thanna ngah ta hen. Samson in ah kheltat ka sak veve pen a kongkhakna suang pek teng le a khuam teng long kha ziau hi na. Khuksuk hi le bel mi khempeuh hih thei ei ve maw. Khuk vet loin pawsia in mualtung lamah koih to hi ve aw. U le naute tunin mualtung lamah pua to hi ve aw. Topa in thanna ngah ta hen. Pasian nasepna hi mi a kipuasuk nam om lo, a kipua to nam hi kinken. Lawmte khat in Noah i kiangah ci ahi ve. Vantung gam i tunte ka dong dih ci, bang dong dih na hiam ka cih leh, na tembaw bawlna pen bang hanga zanglei khawng bawl ziau lo na hiam? Mualtung a bawl sese na hiam? Sing a phuk khempeuh to puak kul a khial deuh lo na hiam ka ci dih ci ahi ve. Ngaihsun leng hi tak hi. Zanglei deuh a tembaw lam lel leh mual tungah singsui dih in a singsat dih in kaisuk dih lel ahi ve maw. A yang mual tungah bawl mawk ciang a phuk khempeuh a to puak hi mawk in. Samson zong a to puak hi mawk in. U le naute, tunin Pasian mite eite pen a suk puak zong om lo, a phei puak zong om lo, a sangna lam a kahtote hi veng. Khut beng dih ni, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A sangna kah bel a sang kitung na ven, i pai laitak kigim ei tak kigim lo. Kigim ei tak kigim lo. Suk paipai a, a sang lam tung nuam cih bang om thei lo. Hi lo hia? Bappi vum khawngah om nuam pen Tuimang lui tuak suksuk le ahi thei dia? Hi thei lo hi ven. Aina. Topa minthanna ngah ta hen. Eite pen a phei pai hi a suk tuah. A to pai, a to pai, baih ngei hia? Baih lo a hiang kingiam a hia kisang. Halleluiah, khut beng ni, Topa minthanna ngah ta hen. Ka lawmte khat ciamnuih hat mahmah, Pau Cia ka cih, tan 7 a sang tawp. Lawm kah kik ve ci, kah kik kiang ci. Kah kik ho ve ci, tan 10 ka on mateng sang ka kah kik kei di ci zanzan ahi ve. Tan 7 a tawp in tan 10 on mateng sang kah kik lo di ci mai. Ong helh lo di ahi ve. Sang kah bel ut in a lai et ka ut kei ci. Tan 10 lai huan tawl lo cih bang om lo. Aina, lu am liang. Ka tanu bang pen coffee mek a tho a bakin ne ve. Luan na thucih liang pen na taksan a zawh lo khak di cin. Pa vawh pilna i deih vang lak le bel. I lai i on loh sanga ong lo cia result ong thuata ong lo cih sang sih cih khua ki-ut zaw hi mai vawh ci mai. Huan cih taka huanin hamsa na sana ka ci hamsa sa mah ci. Ong huanin ong ong lian e. Ka tapa pen lai huan zel hamsa na sana ka cia baih lua ci kin kenin. A result ong suatte ke leuleu e. Tan 10 kahte bel baih ong ci peuhmah le a lai a thei lo hi gige ve. A thei ten hamsa sa hi. U le naute maw, Pasian thu zong maw, a thei taktak ten maw, a dan khat om e. A phuahtawm dan le a kineih dan om e. Ngaknu nih senior pian ta. Zan a i gen dan a kua pasal si cih sen pian e. Zan a pai teng thei vak hang maw. Kua pasal si cih se pen. A pai lo ten thei lo de ve maw, nuam vet kei guai. Zan a i thugel a kua pasal si cih. Tua dan sen ngaknu nih om ci. Pasal nei masa dih kidem in ah, ta nei masa dih kidem amau gel. Pasal nei nai kei lo kidem pongmawk. Pasian huhna tawh a nih vua pasal nei tuak. A khat nu Pasian huhna tawh gai pah bilbel. Ko zong ka ute khat khanti pan ang cia in ah, a lawmnu tawh kiteng in ta nei pai ciang a, a tua ciang gen phun ni le. In tua le Pasian hehpihna tawh khat in ta nei pah gai, gai lian. A gai ciang a pen a mai khawng kilamdang. An thuk khawng, thei thuk khawng, tampaya khawng duk ong pet ziahziah. Meitei khawng, a tuamtuam singgah khawng ong ne ziahziah e. A gai lo nun pen, eheu, ka lawmnu gai vial maw? A kidem hi mawk hi veng ci, amah zong ut lo. A pualam pana puansia thun to in a gai dan a kideih lawm, kei zong gai mawk hi ngei ci. A lawmnun pen tampaya thuk khawng a pum sawmsawm a ne ziahziah. A gaiten a thuk a ne hi mawk a cin, aman zong hanciam tak a pum khat bel ne. Pum nih a ne kik ni ciah a ha kim in lawmnun a khai ziah, nuam taka a khai ziahziah pen. A tua kineih nun pen kigim taka va le. A gai taktak nun la nuamsa mahmah nek dan, a gai khem nun la nek dan nuam mahmah lo ve. U le naute, tunin Topa gam nasepna maw, a sungah a om taktak le dop cih taka nuam. Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ni, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A sungah tua a om taktak le nuam e. Halleluiah. Halleluiah. Samson pen a sungah tua khau mai cianga mual tungah puato ziau. Lamdang sa. A pai kik dia khuamite na pang leuleu ciang lamdang ka sak mahmah pen zawng 300 man hi zen hi ve aw. Cia lampi lam mai a sa veve kai ve. 300 man. En khat pen om hi thiat dia hih zo lo dih ve hang zawng. Zawng khat man din khat man kik le khat na tai man dih ven. A man 300 man. Tua 300 teng mei zom man. Tua mei a pen buhtu hen man, mei tawh hal not. A tua gam mite gam teng kangto mang e. Kheltat veve maw? A kha nasepna pen baih lo hi. A tu khuate bel hi dan thusuakte bel om nawn kei le hoih i ci dih hi. Dalkhai ah District Conference a tun a, i Nu Lun in ah delhphah a sah loh dih thusuak hong nei mawk ahi ve. Sia Hau Thang, i Nu Lun, Thanmual Nu Lun maw. Aman la khat phuak in ah, a la phuah pen, Lenggah zu kham hi het lo nuam ei, Sianmang Jesu aw nuam taktak e, ci ahi ve a la phuah. A dawng sau deuh deih le tua sa kik hi lel. Tua a la bel tua teng. A dawng sau deuh deih le sa sa hi lel. A tu pen bel ken sianu aw, nang pen sianu hi ta. Nidang a na inn uh a khing a sa ne ing a, bang bang hi ta le tuni tak pen Sianmang Jesu a nuam taktak ei cih pen sak dih nang sung hong suah leh kei sung hong suak khin hi hong sa in ka cih leh, e, suak mai sia. Bang bang le sia aw, ka ngaihsut ciangin ah nang Tedim District zong hi nawn lo a, Rih area lam a makai khong a nang na delhphah dih muai za khat la thuah lecin hoih vak ci se. Ka ngaihsut aw, ahi veve hi mai ve aw. Una Pasian tate i cih zongin pen kamzol bel a za nuam veve e maw. Topa'n minthanna ngah ta hen. A tua dan zong om e maw. Ka cih tak ciang Pasian i nasepna le Pasian mi khat peuhpeuh it bawl peuhpeuh lecin nang tungah thuai hong luang dih e. Topa'n minthanna ngah ta hen. Dena Sia Dam in thu a gen laitak ka lungsim sungah thu khat om e. Pa Dam Ngaih Cin pen Aizawl ah thu gen dih. Sia Dam chairman a sep sung ai, aina Sia Dam ka zuau hia? Zuau lo. Tu pen Pastor Lal Hawi in, tuni pen Cin Ngaih Dam in chairman sem dia, Dam Ngaih Cin in sermon dih ci se. Kile ul lian ei. Ka ngaihsut ciang a thugen dan khawng ka ngaihsutsut teh Pa Dam Ngaih Cin tawh min kituak toto mah deuh a kilawmna tan om sa ei ua. Topa nakpi tak thupha pia ding. Hih thu ka gen takteh a kha thu le a nunau thu a gen hi peuhmah lo. Pasian mite ngaihbawl lecin thu khat ken hong gen dih. Tedim ah khanlawhna hong om in ah District Conference. Tua District Conference pen kilam ziahziah, kidiang ziahziah nuam mahmah. Ko pen Sia Do Khamte in ah hih i upapite in ah lum kai ve vo. Sia hon khat lum. Zan ah Pa Dam Ngaih Cin hong phong phei mawk kai ve. Nai 2 khawng a. Tho, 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 tho. Lawm siate a min gen nawn kei ning, 2 khawngin bang hang ahi a ci. Biakinn ah pai kai dih ci. Khat in a khiatna bang ci. Ken ka ngaihsut ciang ka lungsim sungah kei ka puanza teng tawh tho in ka puanza silh nei nan. Pa, kei a mansa hi ngei ci. Ei, pai pah ni ci. A pai pah pen pai khialhna om sa lo lel ka ciang ken biakinn a zui. Ka zuih tak ciangah ei zong pai veve cih khat ka lungsim sungah om in. Pa vaw, ken pa ci e. Pa, Sia Dongte zong mi tam peuhmah lai ka ci. A phongsuk mang dih ci. Sia Dongte na teng phongsuk leuleu. Hon khat ahi zo zah biakinn ah kihawl phei. Biakinn ah mi tam peuhmah e. Lam siahsiah kei zong khuang pen nai lang khawng tum. Tu khit tak ciangah mang mai ta le Topan kei tawlnga khuan hong pia nam ci a, tulai zong thu gen a vahvah lai mah hi e. A tu pen Pa Cin khiangah tu in ken amah nek e. Amah nek ai ciah ka ihmut pian le bong gimsing ci mokmok. Taten pate nek a ihmut ngeina hi. Kei na ta, nang ka pa. Paten tate nek a ihmut ngeina hi lo maw ka ci. Ei, hi mah ei, theikhial lek ta ihmu nek gek a. Tu khit tak ciangah a den deuh ciah amah zong gimsa lo mahmah ka ciah, pa, kei ka ihmu thei dia ka ci leh, nang tawlnga khuan Topan hong pia. Siapa pulpit tungah lupna bawlsak un ci lian e kei. Pulpit tungah kei lum lian nak no ven. Tua hi Tedim biakinn lui e. A tu khit tak ciah tua hi akpia hong om e. Akpia hong om tak ciangah ak a kigo dih ta. Sanpia kibawl dih ta. Hong pai. Ei, siapa na ihmu nai na, ihmu nai lo. Ak kigo vei. Khuavak mai sanpiu nek kul dih ei, kong phong dih vua cia. Hong phong dah le lo a phei khawng a gilpi neng a sin neng bel ken uk ing in. Kei uk dan bel a pheisa khawng a sin khawng a gilpi khawng uk ing in. Kei ka thawh peuh teh nel leng hi lo dia ka ci le aman a nuante kiangah siapa pen a lian pen i phei le a gilpi teng le a sin sia un ci maw. Tua ciah zingsang khuang vakin lawmten khuavak man ne kei ni suah piante tho in ka va pai le a bel bawlpa pen bel gen om. Hei, sia nang a dih hi ei, na sasak ing ei ci. A kei pipi bang naupang pipi na gilpi khawng ne dih maw, kilawm kei ka ci le hi kei, nang nek dih Topan ci ci. Tua cian ne in ka gen nopna bang. Amah kha vai-a a va kifaih lam a gen hi lo. Topa i zat amah Pa Cin pen ka lungsim khempeuh ah ka ngaih mai takteh aman kei tungah hong hih teng pen Topan a pom hi mawk hi ven. Nang le kei kilungdamna le ki-it mahmahna pen Topan etlawmsa mahmah hi. Topan thana ngah ta hen. Eden huan ah hoih hong sak mahmahte hi mawk in hoih i kisak lote Topan deih lo ve. Tua ahih man tunin Topa vangliatna nang sungah om ta hen. Halleluiah. Tuleh Samson in tua ganteng man halmang. Tua khit takte tomin gen ni. A lawmnu pen a ngaih loh dih lawmnu khat ngai kha. Tua ahih man tunin PYD te le Pasian mite aw, leitung i tawlngakna mun i et cik kul a, numei kizuaknu tung lum kha mawk hi. Numei kizuaknu pen bang ettehsakna hiam i cih takteh, Babulon numei kizuak cih tawh kisai Topan lemsak le kong ciah kik lam ciang sermon nuam hing. Babulon numei kizuak. Numei kizuakte himhim in ah pasal khat sangah a tamzaw nei hi. Pasal khat sangah a tamzaw nei himhimte pen, numei kizuakte himhim pen tunin pasal khat, zingzante pasal khat, zan khatah pasal nih le thum laih thei hi. Numei kizuak namten. Numei kizuak tung lum kha mawk hi. Tunin numei kizuak kua? Tunin nang le kei Jesu zi dih hi hang a, Jesu tungah diktaka nungta dihte hi hang a. Ahi ta zong tunin tua Jesu Pasian a kip loin, Pasian nih le thum na neih khak leh, to nih le to thum na neih khak leh nang numei kizuak na hi mawk ve. Numei kizuak hi lo dih Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Samson a lup laitak nuam mahmah. A samteng kimetkhia. A hatna pen a gen loh nadih munah gen kha. U le naute, tunin Topa hong piak vangliatna pen a zat nadih munah zang inla, a selna munah sel inla. Halleluiah. Halleluiah. Na thupha tampite hong simsim inla, a pulak khak dan siam in. Topa minthanna ngah ta hen. Tuate thuktakin zong ka gen nuam. Ahi ta zongin Samson a lup nuam mahmah hi. Pheino niknek tungah lum hi. Ahi hangin a lup a thupi hi lo a, a thawh a thupi hi. Tunin leitung i nuntaknate ngaihsun leng, ni khat ni tak ciang hih zan hun bek eite kitho ding hi. I thawh ni ciangin ei hong dawn dih Pa tungah i lum kha hiam? Halleluiah. Samson pen phei tungah lum a, a thawh ciangin a vangliatna khempeuh bei, a tha khempeuh bei hi. Tua ahih man tunin Topa sungah na hatna, na kha thahatna, Pasian sungah na upna, na tha pen hong beisak nuamin, hong susia nuamin a tawntungin hih leitung kipan hi. Hih leitung na hatna le Pasian tawh na kizopna sutat nuamin Satan in a tawntungin na sem hi. Kigingkhol inla, na omna mun, na omna mun amah le Pasian na nuntakna hong laihsak ding hi cih i thulu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sam lai-at pan bel kei Topa kiangah ka om pen kei adingin hoih hi ci hi. Jakob, Samson a lupna nuam hi. A thawhkik ciang a vangliatnate, a thahatna teng bei. Jakob ahih leh Jakob tai hi. Jakob a tai laitakin Jakob pen tai hi. A tai laitakin amah it dih, a ngai dih, a thal loh pan a that nuam hi mawk hi. Tuat taktak leng a pa kiang panin thupha teng ngah hi. Thupha a ngah khit takteh gal kipan hi. Pasian in nang zat cih takah hong zat leh na gal hong kipan ding hi. Tua a telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tunin tha na ngah mahmah leh na gal hong kipan ding hi. Topa nang zat mahmah leh, sia lampi pen Pasian thugen zong siam ve aw, Topan zang ve aw, lai zong pil ve aw cin i gengen laitakin ahi hang om, leitung pen ahi hang, ahi hang, ahi hang. Tua lai, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, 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 tua ni tu bai. Tua teng a kankan lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei mi nih khawlkhawm a, i khualam a lo kuan bang ding kituat leng khuamual a khawlkhawm a, mi khat in nawkto in ah na gensia uh hi. A gensiate pen khawlkhawl lai in ah, a gensiat nu, a gensiat pa lam napi tung khin mawk ahi ve. Tunin lam napi a tung dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua leh Jakob in bang ci? Jakob in bang ci? Jakob pen a upan a delh hi ve aw. A delh hi, a delh ka ci. A upan amah mahmah a that nuam hi ve aw. A yang a pa kiang pan gamluah za le thupha khempeuh a ngah hi ve aw. Thupha ngahpa pen tai hi ve aw. U le naute, tunin Topa tung pan vangliatna i ngah takteh leitung in hong do ding hi cih a telsa dingin Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nupi tawh na thungen laitak un. Ko bang ka tanu pen thu ngen sau pian le amah thu khaw TV ngeih tak khaw hong ek thei hi. Bang le ci un cia no sau ve thu ngen lua ci thei hi. Jakob pen tai ta, tai zel, tai zel, tai zel. Kim le pam ah amah don ding kuamah om nawn lo. Kim le pam ah amah don ding kuamah om nawn lo. U le naute, khat veivei a lunglen huai mahmah ton om hi. Zanken tawng a cihna nidang a ciansittate i, ciansittate khawng a nah tamai om ve aw. Tua zanken tawng gei-ah ka lungleng lua hi mai, kigen thei lo. I heihna peuh ah la thukhung tate cih la kimu si lo. Sun khat ka lung hong leng lo mahmah in tua zanken tawng lamah buh lei om in ah ka hih dih thei ve lo, pai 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 kai ve. Pai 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 pai, tua zanken tawng a cihna ah buh lei khat ah, buh lei sung khat ah ngakhuk kito in tua ngakhuk buk ah ka va pai le putek khat na om. Tua putek khat pa kiangah kei pen tayenta hing, ka Kawlpau zong na tel dih lamen keng. Kei pen Pasian thu um khat hi in ah, hih munah pen taya na dia, taya cin dia, amau taya cin ci in ah, taya cin dia hong pai hing, Pasian thu lungngai dia hong pai hing ka cih leh, aw, tua dan pen ko Buddha bada pen nak zat mahmah ung. Phung i ten gamlak ah pai in taya cin hi, taya cin lecin natkawng, natmiat, amau dawi a, en, a nat a ci uh teh en dawi a khiat khong a ngah amau dawi hoih nam omsak ahi ve. Mihing a kem thupha bawl i cih khawng ta, German cih khawng amau tuamtuam pen nat a cihte pen dawi hoih nam a gen ahi ve aman. Nang hong kem di, hong don di, na vai teng hong phisiansak di, hong gelsak din pen nat cia amau gen pen en vantung mi ci ni, tua dawi hoihte pen tuate hong pai di hi. Ci bilbel in ah a buk sungah kei sau veipi om e. Tua laitak ka lungsim sungah, ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, bang mun ngai ka hiam cih leh, Mimbunga nitak khat Sumtuk pana hong pem Pum Za Thangte inn sungah Pasian phat a, tu khit tak ciangah tua baldol le, hi lo, bal le ankamte tak huan a, zanpi a thusuak cia ka nek ni uh phawk cih takah phawk e. U le naute, khat veivei maw, i nung i mai-ah ei tawh kipawl di, i nung i mai-ah eite lungzuan nem di om loh ton om thei hi. Jakob tai. A tai takte a nung a mai-ah ama zuan nem di om lo. Gam sungah kihopih di khat zong om lo. Ahi ta zongin tha ka ngah mahmah khat om a, Jakob in den Lai Siangtho sim ang, bang lukham ei ta? Bang ei ta guai? Halleluiah. Isaiah a lian 44 a neu 8. Lei le van a bawl Pasian in pen kei suangpi hing ci. Korin masa a lian 10 a neu 1 panin 6, lina ah, amaute in tua suang pan tui dawn uh hi, tua suangpi pen Khrist ahi hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin nang le kei pen koi mun koi mun tung taleng, koi mun koi gam tung taleng, tua Jesu ahi suangpi tunga lupin bang ensak hiam cih tak ciang, tua Jesu ahi i Pasian hi thukhung bek mah om dih hi ta ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hih leitung nopsakna nampi tak om mah hi. Kilungleng thei hi, zan nitakin gen hang. A khuate etlawm in hoih mah taleh Jericho ah tui hoih lo ahih manin nausiatna gam piang hi. Tua ahih man tunin a tui zat dan le Topa in a thukhung a piak dan a kizat lohna munah mihing piang thei lo a, Pasian mi dih piang thei lo ahih man Topa thukhung ah eite lungdam takin om dih hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Jakob in suang lukham hi. Tha ngah ing. Tha ngah ing. Tunin i veksekin i lungsim sungah i ngaihsut dih khat deih. Suang lukham in lumin Samson in phei lukham a, a khanlawh ciangin a thahatna teng bei-in amah kiman hi. A tangthu gen zom leng Gaza lamah kipaipih a mit kikhelsak hi. Nang le kei zong leitung tawh nuam i sak leh, na leitung na, hih na mit hong kikhel loh hangin a kawng mian huadah positive side-a na et theihna khempeuh tua kha mit a kikhel takteh a hoih a kimu thei nawn lo. I muh khempeuh lungkim lohna, lungkim lohna, lungkim lohna kite lo. Na mit pen tua khalam, na mit pen kikhel khin ta. Kikhel lo din Topan thupha hong pia ta hen. A mit in khua mu nawn lo. Tua leh Jakob khang lo. Khanlawh takte van pana kahlei tuaksuk zize inah, vantung mite tuaksuk kah tawh amah va vil. A tawpna Pasian om. Ken tu a pau dan thupi sa Jakob. Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi. En a lai i sim ciangah Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi a ci a sim hi ve maw? A yang ken hi ci tuate. Jakob, kei na pu tawh kilem i ngei lawm. Na pu tawh kilem i ngei. Na pa zong tawh kilem i ngei. Nang zong hong nusia het kei ni ngei a ci a ve. Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian aw a zak dih pen ken nak nop lua um kai ve. Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi a cih mawk pen Abraham pen a pu hi ven. Isaac pen a pa hi ven. Halleluiah. Kei na pu na pate tawh na na kilem i ngei. Na lupna leitang nang hong pia ding ei ci maw? A yang ken hih lai munah a thaka Topan kei bang hong musak. Jakob in a lup dih takte kahlei koi la kidawh hiam cia, kahlei kidawhna zong khuankhuanah a lum hi lo. Ama lupna munah Pasian in kahlei a dawhsuk hi zaw. Tunin Topa vangliatna le Topa leitung thupha zonga kivak hi lo zaw in, i lupna munmunah, na omna munmunah tua thupha nang sulzuih ding hi zaw. Halleluiah. Hoihna le hehpihna in khan tawntung zui ding hi. Nang tua Pasian nambat khatah koih peuh lecin, tua Khazih Jesu suangpi le ama thukhungah nang na kip peuh lecin, nang pen tua thupha le na kisapna hong phisiansak ding nang zong zaw ding hi. Topan thahatna ngah ta hen. Jakob pen a pu kiang va tung hi. Tha ka ngah mahmahna khat om hi. Sau gen theih ci hi nawn kei inah. A zi thalawh dan bang kum 7 bang na semin sau vei sa lo hi liang hi lo. Lai Siangtho sim mah leng kum 7 sung a zi thalawh in a yang a man a sau vei vet lo a tuat hi zen hi ve aw. Hi lo hia Sia Dam? Hi lo hia? Ei tuni kikhop bang sau vei sa khin luai veng. Hi lo hia? Kum 7 na sem a sau vei sa vet lo ci mawk pen a lawmnu ngai lua. Sa kum 7 sem khin leng hua tawh kiteng ding ci a ngaihsut a man nuamsa lua e. Tuni kitenpi dih Jesu na sem hi mawk pen kum 1 sem taleng sau kei. Topan thahatna ngah ta hen. Kum 2 sem taleng sau kei ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng le Topan thahatna ngah ta hen. Topa nasep a ning lo din Topan thupha hong pia ta hen. A ning lote Topan hong ning lo ding. Halleluiah. Ei hong ning tutute kiangah ei om nuam hia nusiang? Hong gen siasiate inn khawngah i hawh nuam hia? Kei pen pau kipang cih danah, kampau khialh kipang pian dan khawngah om kiang kuangna khawng kei hawh nuam lo. Hong gen siasiate sanga hong phatphatte kiang hawh nuam zaw. Hi liang ahi ve. Topan thahatna ngah ta hen. Tua hi ve aw. Tua ahih manin i Topa zong complain den kei peuh leng, bang kei tua ci deuh ving hi lo. Siancing, deih ni khat ngah lo, kilei nai lo. Ka ngah nai lo, kei hoih veve hi liang hi vaw. Topan thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Kei bang pen ka khoh neih sunsun teng hawmkha hawmkha in Pasian huhna tawh a na nung pen Sia Nang Pau khat pia in khoh khat nei e. Khoh khat tawh hong pai in ka ngaih ngaihsun lele. America gam sungah khoh khat silang Pasian tawh omkhawm peuh leng ka cih leh khat hong kileisak e. Kei ngaihsut dan a pen i silh bangbang a hoihzaw senga kikhopna dia siazaw zang hi kei peuh leng, ei neih lian pen mah i silh khak pen a hoih lo lela tuat lele. Bangbang silh taleng no zong hoih hong sa lo dih cih ken lamen e maw. Topan thahatna ngah ta hen. Aina leh, aina. Hi mah ci ngua sin ua. Hi ci sim mah uh teh. A gen ngam lo maimai hi uh teh. Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ve aw. Ei lungkim mahmah leng hi mai hi ve aw. Hi lo hia sia? Lungkim lo dih hi lele. Topan thahatna ngah ta hen. Kei ka khua uah ka sanggamte Mordekai in a mi an ne dih a samin kei hong sam lo mawk ahi ve. Kei kikholhpih Theu Khan Dal sam, Hallelujah sam, Gindo Khup sam. Gindo Khup bang pen theinu cia zatui suak a vakvak hin ahi a Mangpau siam lo se hi. Thun ahi nengneng thei e. Amah tawh omkhawm leng a thuthak nengneng i theih tamin kikhawl nuam vete maw. Tuleh a kei hong sam lo mawkin ka ngaihsutsut cianga pai lel ning cia pai. U Mawra, kei hong sam, hong inntek ngaihsut a hong sam lo zaw na hih khak uh leh cia kei hong pai lel ka cih leh, ei, a tate khen na pa Paupau pen tha ngai ngei, khat go thuah dih ni ci se. Ama nak lungdam lua e. Lungdam pongpong dih e. En lungdam sawm lo viang, sem dia kipan a heh pah phot hi ciang a hi thei lo ve. Guai lungdam pongpong dih ve vua. Halleluiah. Halleluiah. Mualnuam pai. Gawng pana, Gawngmual pana ka pai khak uh ei Paulun, a mia. Gawngmual pana pai khat tua Mizote nih tawh kong pai tung. Mawia le Zuala tawh kong pai. Tua cianga Gawngmual pana pai kha. Mualnuam pai dih Pasian thupha sangin mawtaw ngah bilbel. Laitui pana khe a pai Mualnuam ka tun uh cianga Sia Kam ten tung. E Sia Kam. Sia Kam, Sia Pau kikhop dih pen mi lawp thei lua ei. A duan mawk leng kikhawm man lo diakte vaimim na ne dih vua ci. A ne e Sia Kam ne lo dih. Hih vaimim pen i pu i paten humpi sa hang a na matna, na khempeuh tha a hatna. Hih vaimim ne a kikhangkha hi ei. Sia Kam ne lo dih ci. Vaimim thuk lian. A thuk tak ciah ai Mawia, Zuala thu ngen ni ei ci. A kinei hi kei veng a tha ngah takpi e. Topa tunin Gawngmual panin Mualnuam nong puak a, ka pu ka pate un saipi a matna, ngaltang a matna, zua e, khua a phuhzawhna uh vaimim ne dih ka ban ka lungdam hi ciah deihtak thu ka nget leh. Guai kha bang hong ke ve aw. Deihtak a tha ngah lua thu ka nget leh. A thungen amen ka cih lian uh cianga. I Sia Cin Kam in, Sia Pau, na sung en leh i an nek ing kituak o lei, ak go leh tawng ci lian. Khut beng dih ve vua, halleluiah. Na thungen leh i an nek dih kituaksak ing ak go kik dih ci maw. A man ci mawk hi ven. A neipa na cih khin nungsa gawh dih lel ahi ve. A mai khawng a no naupangten lamdang ngaihsut lo din ei kiang khawng a khua kigawh cia zan va kimu thei lo tang hial hi kong ve. Tua i sa pen ka lawmpa khat bang ko sa ci khawng pen ko a kizomin ne le lung e ci. A kizomin ka ne uh ci pongmawk ahi ve. Tua le lawm kizom na ci bangtan vei kizom ka ci leh Christmas le Christmas kizomin ka ne uh ci se hi a. A sa nekna a Christmas khat le Christmas khat a kizom a nehna dan ahi a. Tua dan hi ven guai. A tua a lui an tua lungdam pongpong hi tak cianga aman go kik ama thu hi mai ko kikhawm del lianga lam ka ciah tak uh cianga na na kihuan e. Ihmut dan nuam zaw de ve maw, a tua dan. Unau Topa tung lungdam pongpong ve, halleluiah. Na omna Topa ang koihna mansak pongpong ve, halleluiah. Jakob pen om khilkhel mah tale Pasian in ciamteh in ama omna kah le hong dawh zaw e. A zi hong ngah lamte gen nawn kei ni, zi hong nei ta. A pu Laban in ah gankhawi, gankhawi pilna tawh, gankhawi pilna tawh a tupa pa faih ahi ve. Tua munah va om inla, tuute cingin. A gialte a puangte nang a hi hen. A dangteng kei a hi hen. Laban in pen a gial dan a puang dan a om ngei vet lo dan a kham ahi ve. Om ngei lo ding, aman la tuu cingcing ding, ama dih khat zong om lo ding. Tuu bel cingcing ding ci a ngaihsun ahi ve. Laban in ah gankhawi pilna tawh Jacob faih in ah, Jacob in pen Bethel pana a ngah pilna tawh faih se ve. Khut beng Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Bethel pana a ngah pilna khat na om kiukiau ei cianga, ei bang hi leng mawkmawk tu bang a gial om ngei kei, a puang om ngei kei, tua ban hong khem ken ci dih ve. A pu in a om ngei lo dan lian pen nang a dih a cih takte hi hen. Mah Pasian khia kiko. Topa tua danin gel ve aw. Phamawh kei Jacob. Ciang khat gel lo lom, ciang gel lo, ciang gel cia vo. Pasian a pen a formula a dang deuh hi ei. Ciang gel cia vo. Tua tuikhuk gei a koih o. Tuikhuk gei a suan o. Jacob in ciang hong gelh cia ve. Tuikhuk gei a suan le tuute tui ne diang pai in ah. Tuute tui ne diang pai in tua ciang en kawma a nu le pa hong kibawh uh in ah. A sung pana a gialte hong suak zel e. Halleluiah. A sung pana a gialte hong suak zel e. Topan thana ngah ta hen. Ai a ken gen nop khat nei ing. Jacob tuu, Jacob tuu le Laban tuu pen koi mun a kikhen? Tuikhuk ah kikhen. Khut beng ni, Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Pasian mite le Pasian mi lote koi a kikhen? Tuikhuk a kikhen. Halleluiah. Khut beng mahmah lo dia. Jesu minthanna ngah ta hen. Baal kamsangte biakna tawh le Elijah biakna tawh bang kilamdang? Tui tawh kilamdang. Halleluiah. Halleluiah. Elijah a tai takteh a pukna a lukhung ah bang na om? Tuithawl na na om. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Deuteronomy Lai Siangtho a lian 23 ah, amaute in Pasian mite lakah a pai thei kei ding uh. Bang hang hiam cih leh Egypt gam pan hong paikhiat laitak tui tawh hong dawn tuah lo hi ci ta sese lai. Zan nitak a i gen, tui a hoih lohna Jericho ah bang piang? Nausiatna piang. Tui diktak a kizat takteh bangci? Nausia nawn lo. Halleluiah. Kheltat hi vai, Lai Siangtho pen guai, khut beng lai dih ni. Halleluiah. Bang mah hi ta leh a tui mah tung zel hi ve hang aw. Nuamsa hi veng. Halleluiah. Tua leh tui hong kikhen ta. Tui hong kikhen ta. Tuikhuk pan hong kikhen ta. A piten pen a suah dih tavuan la. A suah dih tavuan la. A suah khak teng khempeuh pen amau kipawl thei lo zel. Topa minthanna ngah ta hen. A pi pen a puang lo, a gial lo hi mawk ahih ciangin, a suakte a gial in puang mawk ahih ciangin, a suak a pi tawh kikhen zel. Kikhen zel. Jacob in Topa deihdan a na a sep takteh Topa minthanna ngah ta hen. Ken ngaihsun e, kum tampi a pai tak ciangin a pu Laban in pen tuu pen tam lua mahmah ta dia, a Jacob a ding khat zong om mel lo dia, a pu in lamen ni cih ken um ka hi ve. Phung bel om nai kei in ah, phung a om bang hi zenzen leh phung set ding. Hallo. Ei khiang lamah phung a om cih lam mite. Hallo cia. Mizote bang. Hallo cia. Hallo ka ni lo ci liang. Hallo a ci leh kei hallo hi lo ci liang. I tui mangkhul sia lai thu khat thei mah veng aw. Ka pa Kam Ngai hong tung leh Mangpau zang vet lo ding ci se man. Tua hallo, hallo, mic testing i cih pen Mangpau hi ci. Mangpau zang vet kei ni ci na. Hei, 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 pai lo, pai lo, sinna ci ziau se. Hallo, hallo. Mic testing a cih pen maw, Mangpau hi, Mangpau zang vet kei ni a ci dan. Hei, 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 pai lo, pai lo, sinna ci ziau. Tua dan khat om ve aw. Tua ci nei leh. Laban in phung set ding, kei ngaihsutna. E, ka tupa Jacob na dam hia? Dam ing ei pu. I tuute bangci? A puang khawng a gial khawng nang a dihte a piang hia? Piang, piang mah ei pu. Tua leh bangzah bang pha ding pu, ken sim zo nawn lo. Tua leh a puang lo a gial lote bangzah om? A teek a pi thum khawng om lai. Laban ngaihsut dan tawh kibang lo ve. Lawmpan Gankhawi pilna tawh a tupa faih leh a tupan Bethel pilna tawh na faih ahi ve. Topan thanna ngah ta hen. Guai, tua Bethel pilna thupi veve na na ci vo, Topan thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tutakte hauh na men lo a hong hau. Neih le lam kicing. A iangah a upa amah that dia delhpa pen letsong gift dia tampi tak puak e. Gan khawng, bawng khawng, tuu khawng tampi tak puak, hong ciah kik. Hong ciah kik takteh zan thapai a kibuanna mun pen koi lai ta? Jabok. Jabok lui hi ve aw. Lui mah hi zel lo ahi. Sia Khup ahi na. Hi zel hi ve aw, lui mah hi zel ve. Khut beng dih dai, Topan thanna ngah ta hen. Tua lui ah bang om ei ta? Lui ah bang om? Elijah tai inla Kerith lui ah va om in a ci, tua lui ah bang om? Om zel hi ve aw. Lamdang tak ei, Topan thanna ngah ta hen. Jabok lui ah hong zan thapai. Jabok lui ah lum kei zenzen le Pasian tawh a kikhoih kha nam maw cih ngaihsun in. Kikhoih kha kenteh ken ci ziau ve. Lawmten khoih lah dei hi a ci. Jabok lui ah lum a khoih a cih khin nungsang tua lum kei le khoih lo ding. Halleluiah. Hi theology la hi thei lel dia sia lam. Amen. Topan thanna ngah ta hen. Kheltat hi ve aw. Tua lui ah hong lum zan thapai Pasian. A yang guai hi lai a maw. Pasian a dian na lianpi sem a i nuntakna Topa in hong khel dih taktak teh ei lam pan zong a i thalak kul e. Ei pen guai deihtak a kibuan a khelpi kuai tansak hi sam hi ve. Guai na lo dih maw leh. A na dia. Tua cih thada ei khualama uili tam peuhmah mete. Uili tam ahi tuk lai banga. Tangvai khawng kibuan tu kuamah uili tam lai. Thu ngen leng hi khawng uili hong pai. Halleluiah, amen Topa ci uili hong thak pian. Amen Topa, halleluiah, amen, amen, amen. Uili khawng kikhaikhai kawm hi ve aw. Hi lo hia? Ko Mandalay bang tho tam lua. Thu ngen lian leng pen tho vivi ci lian ca, amen, halleluiah, halleluiah, amen. Hi ve aw. Tua hi tak ciangah i biakinn sungah aircon bulh zo leng tho om nawn lo dih hi. Khut beng dih dei, Topa thupha pia ta hen aw. Tua bel ngaihsut huai maw? Joseph in kei bel no a dia na pai hi le ling e ci dan a. Ko a dia no na pai pai hi mawk na te maw? Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ciang gen ni maw? Donation sermon hi kei lau kei ua. Topa thupha pia ta hen. Jacob pen Pasian a khelpi a mek lawisak a. Ei leng khah dih ve hang aw. Komfui cih khawng pen hih khawng khat a man leng a thagui a na ziau thei e. Na temtawi le hih khawng khat a man le kikhah thei e. Hih lai kisawk to le hih a kitat thei thagui om e. Tuate khua si ne amau. Ka ngaihsut tak ciang tua khelpi kitan, kikuaitan zo cian pen ei leng kikhah kha dih ve aw. A man khah vet lo. Thupha nong piak mateng hi ve aw. Pasian in thupha pia ta, i theih thei hi ven, na min bang Jacob. Israel kici ta inteh, Topa in thahat ngah ta hen. Jabok lui ah Pasian tawh kituakin a min Israel in kilai a. Tunin nang le kei zong mawhna kisik a, i Topa min tawh tui kiphum tak ciang i min kilai in Pasian ta suak, Topa in thahat ngah ta hen. Ahi hang ka gen nop, khut beng dei, halleluiah. Ka gen nop khat om a, Pasian ta a ngah khit takteh Jabok lui ah Pasian tawh kimu a, a kimuh khit takteh, a kimuh ma, Jabok lui ah a lup ma a lampai dan le tua zan a khanlawh a min a kilaih khit a lampai dan a kibang hia? Koici pai? Halleluiah. Bai kawmin tua lui kantan a tua mun pen Peniel cin min phuak hi ci, khut beng dei, Topa in thahat ngah ta hen. Halleluiah. Pasian tawh kimu khin, lui pan a Pasian tawh kimu khin a, min thak a ngah khit takteh nidang a pai dan tawh kibang nawn lo bai. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, tunin Jesu tawh kimu khin mite pen i kimuh ma nuntak dan tawh kibang nawn lo ding. Tuni in na omna a man le nang Topa in hong khel ding hi. I gen a kham Topa Jesu in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mansak dih hi hang ei. I vekin la sa dih hi hang.